Latihan yang kedua adalah buatlah flowchart dan program untuk menentukan jenis obat batuk berdasarkan kondisi pasien. Seperti biasa, sebelum membuat program, mari kita buat flowchart dari persoalan tersebut. Kita dapat memilih jenis obat batuk yang cocok dengan kondisi pasien. Secara sederhana, berdasarkan apakah batuk berdahak atau tidak. Jika batuk berdahak, obat batuk yang cocok adalah pengencer dahak atau ekspektoran. Sedangkan jika batuk tidak berdahak, maka obat batuk yang cocok adalah pereda batuk atau antitusif. Untuk membuat program ini, kita hanya perlu menggunakan satu variabel, yaitu kondisi. Program dimulai dengan menginput kondisi pasien. Ada dua kemungkinan jawaban, yaitu ya atau tidak. Jika ya, maka tampilkan output ekspektoran. Sedangkan jika tidak, maka tampilkan output antitusif. Setelah itu, program selesai. Selanjutnya, mari kita buat program ini dalam Scratch. Seperti pada latihan sebelumnya, kita mulai dengan membuat variabel. Kali ini, hanya ada satu variabel yang harus kita buat, yaitu kondisi. Klik variabel, buat sebuah variabel, kita namakan kondisi. Kemudian OK. Langkah pertama adalah menempatkan blok program kejadian atau event untuk memulai program. Misalnya, kita gunakan lagi blok kejadian yang ini. Selanjutnya adalah input variabel kondisi dengan menggunakan blok sensor. Kita gunakan kembali blok sensor yang sama, yaitu pertanyaan. Kemudian kita sesuaikan. Misalnya, seperti ini. Selanjutnya, kita atur variabel menjadi jawaban dari pertanyaan ini. Dengan menggunakan blok variabel yang ini, variabelnya sudah betul kondisi. Kemudian kita gunakan blok sensor untuk menempatkan jawaban di sini. Tahap selanjutnya terdapat percabangan pada flowchart kita atau disebut juga dengan kondisional. Kita perlu menggunakan blok program kontrol. Di sini, ini adalah blok program yang baru, belum pernah kita gunakan sebelumnya. Di sini, blok program yang cocok adalah blok program yang ini. Bisa dilihat bahwa bentuk dari variabel yang kosong ini adalah segi 6. Maka, kita bisa menggunakan operator relasional. Kita buka operator, kemudian pilih operator yang tepat. Dalam hal ini adalah sama dengan. Kita tempatkan di sini. Kemudian, variabel kondisi kita tempatkan juga di sini, dan juga sesuai dengan flowchart, maka seharusnya nilai 50 ini diganti dengan kata ya. Jika kondisi sama dengan ya, maka tampilkan ekspektoran, sehingga kita menggunakan blok tampilan untuk mengatakan ekspektoran. Kemudian jika tidak, maka jawaban yang muncul adalah antitusif. Kita tempatkan lagi blok yang sama dan sesuaikan. Program kita sudah selesai, mari kita coba. Pertama, kita klik bendera hijau ini. Kemudian akan muncul pertanyaan, apakah batuk Anda berdahak? Kita jawab ya. Ekspektoran, sesuai dengan harapan kita ya. Kemudian kita klik lagi, kita coba lagi. Kita jawab sekarang dengan kata tidak. Yang keluar adalah antitusif. Begitu cara menyelesaikan latihan 2. Silakan dicoba sendiri ya. Kalian bisa mengekspor Scratch secara mandiri dengan mengerjakan latihan-latihan yang diberikan di kelas. Selain itu, Scratch juga telah menyediakan tutorial yang dapat diakses dengan mengklik tutorial dan pilih tutorial yang menurut kalian menarik. Misalnya yang ini. Kemudian ikuti langkah-langkahnya seperti memilih latar, memilih karakter, dan seterusnya.
Terima kasih telah menonton serangkaian Scratch video tutorial. Semoga bermanfaat dan silahkan dieksplor secara mandiri supaya lebih paham mengenai Scratch. Jika ada pertanyaan, silakan tuliskan di komen atau bisa langsung ditanyakan di kelas. Stay safe and stay healthy. Terima kasih.